Kab yom, ces yog li no kuv muab lub mic no rau Doctor Kab Vaj ib leej vauv ntawm Pov Hwm Yeej thiab niam Pov Hwm Yeej ntawd. Es nyob zoo, zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej tuaj koom rau txiv pluas mov no. Yog tsis muaj pluas mov no ces tej zaum peb yuav tsis sib pom thiab yom, nyias khwv khwv nyias. Tam sim no no yog lus tham huv si ne yom, nej cov tias tseem muaj plaub hau kho kho dub nciab nciab no yom, nej tsis muaj kev txhawj xeeb dab tsi ces nej plaub hau dub nciab nciab nyob kho kho, peb cov do pliaj no ces peb kuj nyob, peb kuj yog peb ib qho company thiab yom, tab sis mas nej saib seb cov do pliaj no yom, nws kuj muaj nws ib qho special thiab. Hlob ne yom, hlob do pliaj, kuv kuj zoo siab li kuv do pliaj yam hlob thiab tam sim no yom. Tab sis mas tiag tiag kuv xav kom muaj plaub hau. Tab sis ua tsaug ntau na, tiag tiag tsis yog kuv, peb sib tham los mas tias kuv tsis yog tus los hais lus no thiab yom, tab sis mas lawv thiaj yuav kom kuv los hais lus xwb ces kuv kuj los sawv cev rau peb ob peb tug ces ib pliag ces txiv hluas nkawd kuj mam los hais lus rau txiv nkawd thiab. Es kuv xav tias nej txhua leej txhua tus no, yog tias nej yuav los hais lus lawv hlob thiab txiv Koob Meej nkawd qab no ces nkawd hais lus Hmoob meej meej ne yom, ces peb cov xam tias yus tsis yog cov yau thiab lawm, tsis hluas hluas na yom, 57 xyoo no ces yus yeej laus kawg lawm thiab tab sis mas hais lus Hmoob tsis tshua qha pes tsawg. Ib pliag tej zaum kuv yuam kev me ntsis lo lus Meskas los nej txhob xav li cas na, ok. Ces yog li no ces cia kuv pib ua ntej tso kuv mam muab mic rau lawv tom qab ntawd. Kuv xav tias nej yeej kheev hnov lawm lawm, cov Africa yom, cov Africa no lawv muaj ib qho proverb lawv hais tias it takes a village to raise a child. No yog cov ho tsis, cov niam txiv ho tsis paub lus Meskas los lawv hais tias yuav tsum yog ua ib tug me nyuam no mas yug los no mas yuav tsum yog cov neeg nyob hauv ib lub zos hauv sawv daws koom siab los mus cob qhia tus me nyuam no mas lwm hnub tus me nyuam no nws loj hlob los nws thiaj li ua tau tej hauj lwm nyob rau hauv lub zos hauv, lawv teev tseg li cas los nws thiaj li ua tau zoo raws li lawv lub siab nyiam siab ntshaw. Yog hais tias nws ib leeg xwb ces tej zaum thaum kawg nws kuj yuav tsis zoo li lawv thiab os. Ces yog li no, it takes a village to raise a child. Kuv muab nws hais los mus ces kuv tias hnub no yog txiv lub sij hawm no yog txiv li lawm, ces kuv yuav tsis tias it takes a village to raise a child, tab sis tias ntawm peb cov me nyuam qhov perspective, peb qhov view rau tias txiv thiab niam nkawd txoj kev hlub nws zoo li cas na. Niam thiab txiv mas txoj kev hlub mas nws loj heev yom rau cov tub cov ntxhais. Tiam sis muaj tej lub sij hawm los yog ntau zaug niam thiab txiv nkawd nchuav nkawd txoj kev hlub los, peb ua me nyuam peb tsis txawj txais, ces peb txais tsis tau nkawd txoj kev hlub. Txais tau ib nrab tshuav ib nrab. Tab sis kom niam thiab txiv nkawd lawm txog hnub no twb muaj hnub no, txhob xav ntau ntau thiab. Peb txais tau li cas peb siv tau li qhov peb txais na. Es hnub no peb cov me nyuam thiab nrog rau cov kwv cov tij sawv daws tag nrho tib si, txhua tus tuaj pab peb tuaj sab laj es los ua tau pluas mov no, peb ua lawv tsaug thiab peb ua tau loj tau me los kom koj ua txiv thiab niam neb ho txais, li cas tias with open arms yom. Es txais pluas mov no mus hais tias yog peb txoj kev hlub, yog neb txoj kev hlub neb muab rau peb es peb txais tau li cas peb rov qab muab me ntsis rov qab los rau neb. Kev hlub no kuv tsis, ib txhia mas xav tias kev hlub no mas yog ib thooj nyiaj thooj kub, Yus yog ib lub tsheb tshiab tshiab los yog ib lub tsev loj loj muab pub rau ib tug yom, los yog ib pob khoom twg, kuv xav tias ntiaj teb no tej zaum lawv xav tias kev hlub yuav zoo li ntawd. Tab sis kuv hais tias kev hlub, kev hlub no yog kev zoo li puas tas kuv hais na yom, a village, takes a village to raise a child. Ces kev hlub no rau kuv mas kuv tias kev txhawj xeeb, kev sib saib xyuas, kev sib cob qhia, kev sib hais lus zoo, kev sib hwm, Meskas respect, tsis muaj respect ces lwm yam kuj tsis muaj ntau thiab os. Kev sib hwm, kev coj noj coj ua, kev qhuab qhia, tag nrho tej no yog txiv niaj hnub muab los rau peb, tab sis peb txhua tus no peb kuj txais tsis tau txhua yam ntawd. Ces yog li no, peb txawm txais tau li cas ua tau li cas los cia siab, cia siab hais tias koj yuav txais peb txoj kev hlub no coj mus txhawb, coj mus rau koj laj lus tswv yim, coj mus pab koj lub cev, kom koj ho noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau raws li koj lub siab ntshaw, es kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg nyob nrog peb nyob ua lub kaum roos peb cov me nyuam thiab tag cov kwv tij no thiab cov phooj ywg no ntev ntev mus li yav tom ntej na. Es sau ces ntawm peb ob peb tug lawv yuav tsis los hais lus no, kuv ua neb vauv hlob kuv hais li no rau neb. Tsaug ntau.